Batwi ka turigari niuntu tuthuuraga MCAs, twauma rita twari kansela twathuura MCAs, barabara yetu nethukire. Barabara ya kuuma Giaki Farm kwina Methundi kugwatana na Saint Clement, barabara ikaija munda. Njira igwita Kotorengo ikuthuka, ngari cionthe ciathamire njirene yetu, nio marori jena maira, nandi ijathukiri jorerie barabara. Mheshimiwa Ngavana, ka ngukuromba, kethira ni MCA uti na ntumiri ya barabara yetu ni thuki, murikanie mwire barabara ya Ethundi ni thuki, nontu akwija athondekere kabarabara ga kuuma Giaki Farm gwita Gangua Kirima Itune, geekirwa magoto, guti njira ingi ithithua ndeeji. Batwi iromba riria tukukuromba Mheshimiwa Ngavana, nontu itukwendete, tuthondekere barabara iji ya Giaki, kuuma Giaki Farm kwina Maethundio, i barabara imboru. Batwi ntura iji twaterwa jamaingi mono, ngavana wetu mama nari nturene iji, Saint Joseph, neeja atwira twamwaa giti kiu kingi kia gutuika ngavana, agatutegeera niuntu bwa ruuji, niuntu bwa stima, niuntu bwa maendeleo ja ntura iji. Atukurikania Madam Gavana, nontu itumwendete mono, i mami wetu, niuntu bwa kukaria kaana ka Miru, atukuromba ntuku ya naarua aturikane. Batwi turi akari ba Ithundio, Kirima Itune, watega ntura yetu e Munandene, aria kwina kamaketi na twitaga tukira gitaa, kiria tukomba antu betu bathithia biashara antu aria, bomba kuthithia biashara gutina kwinganua, bomba kuthithia biashara mathaa jonthe, kenda tumba gukuria economy yetu. Kwou, Madam Governor, itukuromba, amwe na mujumbe wetu Raimu, atege ntura yetu ya Ithundio, nacio ntare, tuti stima, aana batiumba kuthoma, aana batiumba gwita kuthithia homework. Ntura yetu tuti ruuji. Tuumaga aja tugeeta gutaa ruuji Kathita na mitungi, itunogaga mono. Riria tugutaa ruuji na migongo, tutiumbaa gutaira ng'ombe rwa kuura nguu na inya rwa kuthamba. Tutaga ruuji tukanoga. Ng'ombe cietu gaikujaga i mirimo e kwaga ruuji. Kwou itukuuria our beloved governor, able governor, itukumuuria atutetherie kinya kwinja kambwa uu, nontu ruuji twinjite kuuma tweejire ntuura iji, na utiru rwomba gutukinyira. Riria ngavana aturombaa kura, augite kithomo agagiukiria mono, nandi itumuuria akiririkana mbasari kwa aana bangi ba Miru, kinya twi Ithundu uria turikanagwa mono, nontu kithomo gikaya kuura, kinya maendeleo jonthe tucwa jau jonthe jatiumbika. So, kithomo gikaya gukira, ntuura yetu igokira.